Ja. Een regele dag man, en Al-Qaeda. Als jullie niet weet hoe Al-Qaeda en ik vind het zelf. Wat één ding wat ik wil zeggen, wees niet posten, alsjeblieft wel. Thijs, van, ja. Jij moet posten wees, hier buiten kan. Hier buiten kan, van is lelijk, hier buiten kan, wow. Hier buiten kan, twee praten, van elkaar doet man. Hier buiten kan, dat is lelijk, hier buiten kan, wow. Hier buiten kan. Altijd op die blok posten, dan bakken ze pop. Kom uit de plek waar die violence nooit stopt. Guys wil niet op, jij moet pas op. Samen wie jij maas, ik op violaas. Buiten, nobody te slaat. Van ik beweeg samen met die saak. Dit bite first, dit baak. Zij zei ik is die lach en een daak. Maar zij zoekt niet die kroon. Al wat zaak maakt, volk liefde. Moet posten wie is van liefde als een lieg hoor. Ik heb het oorleef voor posten van ik weer die buiten is lelijk. Ik is samen met guys, hulle sal nie verstaan. Laten niet naar op derde beweegzaam met maskers en kracht. Maar je weet dat is nooit zacht. Je moet posten wees van je leven kan net zo gevaar. Je moet posten wees hier buiten kan. Hier buiten kan. Van is lelijk. Hier buiten kan. Oh. Hier buiten kan. Twee praten van elkaar doodmaak. Hier buiten kan. Van de posten wees hier buiten kan. Oh. Hier buiten kan. Yes, poster, kom ek dit bevallig, ja, ek was ook aan nou op by kos, toe moes ek het los, ouwens, hulle krik vir jou en wacht vir jou binnen die bos, hier kom ek uit, hulle sê so pela nou hoos, moet nie nou net sak wat se kak, ek kom nou nie met die nommerie, maar ek is nie bekommer, van ek beweeg nou net met die heilige gees, ek sal van niemand vrees, ek wil dus net, toe kom ek dan dier gewees, dan nou net daar op by plek, wat ek dan nou net moet besef, en ek sef, toe kom ek dan nou net so uit, met die tyd, is my tyd om my kinders dan nou vat, en ek wees hulle dan nou net, hoe die devil dan nou net, wil nou let so uit die wereld uit, nou smijt van ek feel so great. God het my nou gebruik vir 'n beter ding. Nou moet ek myself met positiewheid omkring. Ja nee, lewe as dit so skam, net soos 'n ring. En die baie mense wat dan nou praat en nie te weet net.